Puji Tuhan, senang bisa bertemu saudara semua. Prijs de Heer dat ik u in blijheid mogen ontmoeten. Ini kedua kali saya di Jemaat Flevoland. Dat is de tweede keer dat ik dan in de Flevolanddienst mogen bijwonen. Kali ini saya datang dengan istri saya. Vandaag, dus dit keer kom ik met mijn vrouw. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Ya, mari kita belajar firman Tuhan Laten we dan Gods woord leren. dari Matius pasal 11. Uit Mattheus vers 11. Siapa yang di Alkitabnya pada ayat 28 saudara beri tanda? Welke van u dat in de vers 28 van hoofdstuk 11 dat u dan met speciale stift gemarkeerd hebt? Ayo, siapa yuk ngaku? Wie van jullie? Ja, een paar. Ya, saudara, memang ayat itu indah. Broers en zussen, het is een heel mooi woord. Ya, memang luar biasa ayat 28 itu. Het is buitengewoon dat vers 28. Bagaimana Tuhan Yesus minta mengajak kita yang punya beban, yang berat dan macam-macam Hoe de Heer lagi. Jezus ons vraagt dat wij dan met onze zware last, dat wij dan toch naar hem kunnen komen. Lalu dia berjanji akan mengangkat semuanya itu dan memberi kelegaan buat En kita. hij heeft de belofte gegeven dat hij alles zullen wegnemen. Tapi kita harus belajar di ayat 29 dan 30-nya. Maar we moeten straks uit lering van de vers 29, Karena ayat 28 tidak berdiri sendiri, omdat in de vers 28, dat is niet vanzelf, itu baru langkah pertama. dat is gewoon de eerste stap. Nah, saudara dan saya tidak boleh berhenti hanya sampai ayat 28 saja. U allen en ik dan niet alleen maar tot 28 en dan eindig. Saudara lihat kalimat pertama ayat 29. U kijkt in het vers, begin van het vers van 29. Ya, kalimat pertama saja. Alleen de eerste vers. Ya, coba dibaca dalam bahasa Belanda langsung. Ayat 29, kalimat pertama saja. Neem mijn juk. Saudara perhatikan, kalau ayat 28 Yesus berkata, datang kepadaku, semua beban di pundakmu aku angkat. In vers 28, dat zei de Heer, kom tot mij, allen die vermoeid zijn en belast zijn. Tapi mengapa setelah beban kita dia angkat, lalu dia beri pikulan yang lain lagi? Waarom toen hij dan dat last die tot ons zijn belast, dat hij wegneemt en hij geeft weer een andere. Nah, saudara, kita lupa pada kalimat pertama ini, pikul aku yang En kupasang. wij vergeten dan in het 28, neem de juk die ik dan u geef. Jadi kalau pundak kita sudah kosong dari beban kita sendiri, Als wij dan onze schouders helemaal leeg zijn, maka kita tidak boleh bebas terus pergi begitu saja. en dat wij dan niet de indruk mogen nemen dat, ja, wij zijn vrij nu, ik ga nu weg. Gereja harus mengerti bahwa yang punya persoalan, punya masalah bukan cuma kita sendiri, En de kerk moet zich beseffen dat probleem niet alleen onszelf, tapi Yesus pun punya masalah. maar de Heer Jezus heeft ook een probleem. Nah, mungkin baru kali dengar Yesus punya masalah. En u denkt, hey, de Heer Jezus heeft toch een probleem, hoe kan dat nou? Wah, kalau dia punya masalah juga gawat dong, aku jadi bagaimana En nanti? als hij een probleem heeft, en hoe is dat met ons dan? Yesus punya masalah sampai hari ini belum selesai. En Heer Jezus heeft ook problemen tot op heden. Tidak hanya kita yang perlu dia untuk kita bisa minta tolong kepada Niet alleen dia. wij dat wij dan naar hem mogen komen tot hulp van hem. Kita harus belajar, kita pun harus menolong Tuhan Yesus dalam permasalahannya. Maar we moeten ook de Heer Jezus helpen. En we moeten ook leren. Nah, kaget bukan kalau Bujol baru tahu Yesus punya masalah En die juga? spreekt natuurlijk altijd, de Heer Jezus heeft toch een probleem. Masalahnya masih banyak. En het is zoveel. Maka itu dia mau kita kerjasama dengan En dia. daarom wil hij met ons samen gaan werken. Kalau persoalan kita, beban kita sudah dia angkat, Als dat onze problemen en onze last die wij op ons moeten dragen, dat hij dat toch wegneemt. maka dia ingin kita juga pikulan dia. En hij wil ook van ons dat wij dat ook, zijn last ook op zijn schouders gaan nemen. Nah, kita akan cari apa pikulan dia itu. En wat is zijn juk eigenlijk? Ya, kita lihat saudara, Yohanes pasal yang ke-17. Wij kijken in de Johannes hoofdstuk. Beri tanda Matius 11. Ya, Matius 11 nanti kita akan kembali lagi. U blijft gewoon niet straks in die Mattheus 11. We komen straks terug. Wij gaan nu naar Johannes. Ya, Yohanes pasal 17. Johannes hoofdstuk 17. Ini persoalan Tuhan Yesus. Dat gaat over de Heer Jezus. Ayat 20. Vers 20. Sebelum dibaca ayat itu saya terangkan dulu begini. Voordat wij gaan lezen, ik zal u even uitleg geven. Kalau kita punya masalah, kita berdoa. Als wij dat probleem hebben, wij gaan bidden. Betul tidak? Is dat waar of niet? Nah, di Yohanes 17 ini doanya Tuhan Yesus. En in Johannes 17, hoofdstuk 17, dat is het gebed van de Heer. Nah, kalau kita punya masalah, kita berdoa. En als wij dan een probleem hebben, we gaan bidden. Nah, kalau Yesus berdoa, berarti dia punya apa?
En als Jezus ook bidt, Dia punya apa? wat heeft hij dan? Ya, betul. Yesus punya problem juga. Dat is waar, hij heeft ook een probleem. Maka itu dia doa. En daarom bidt hij. Ayo, siapa pernah doa 3 bulan tidak dijawab terus marah-marah? En iedereen die hier in gebed gaat en 3 maanden lang dat er geen antwoord krijgt, bent u niet boos, zagrijnig? Ya, kesaksian tadi luar biasa, cuma 2 mingguan, 3 mingguan saja. De getuigenis net was dat bijzonder, dat is 2 weken, 3 weken maar. Ini Yesus sudah 2000 tahun berdoa nggak selesai-selesai. Bayangkan itu. Bidt 2000 jaar lang en dat is nog niet eens beëindigd. Ayo, dia nggak ngomel. En hij wordt niet boos, hij wordt niet zagrijnig. Saudara, gereja harus mengerti ini. De kerk moet zich begrijpen. Kalau kita berdoa, Yesus yang jawab. Als wij gaan bidden dat Jezus de antwoord geeft. Tapi kalau Yesus doa, harus kita yang jawab. Maar als Jezus bidt, dat moeten we ook het antwoord geven. Katakan amin. Zeg dat amen. Mau jawab doanya Tuhan Yesus? Wilt u de Heer antwoord geven? Loh, kok diam saja? Waarom bent u nou stil? Mau menjawab doanya Tuhan Yesus? Wilt u nou het antwoord van de Heer hebben? Ya, sederhana aja. Bayangkan kalau koningin Beatrix minta tolong saudara. En u moet zich voorstellen als koningin Beatrix u om hulp vraagt. Mau nggak? Wilt u of niet? Mau nggak nolong kalau koningin Beatrix minta tolong Wilt u saudara? haar helpen of niet? Als Beatrix dan u om hulp vraagt. Wah, itu luar biasa, bukan? Dat is buitengewoon, dat is iets bijzonders. Nah, Tuhan Yesus berdoa, maka gereja yang harus jawab. En de Jezus bidt en daarom het kerk moet het antwoord geven. Nah, de kerk. berarti kalau Yesus berdoa, dia punya masalah. Daarom betekent als het de Heer bidt, dat heeft hij ook een probleem. Nah, di dalam Yohanes 17 In Johannes 17 ada 2 masalah terbesar Tuhan Yesus. en dat is 2 problemen, dat is het grootste. Yang pertama adalah gereja belum bersatu sampai hari ini. Allereerst is het, de kerk is nog niet de eenheid hebben. Betul, ini doanya. Dat is zijn gebed. Gereja masih berkelahi kiri kanan, menyedihkan De kerk sekali. die gaat een en ander gewoon zich strijden. Nah, yang kedua kita mau baca di ayat 20. En ten tweede willen we dan lezen uit vers 20. Ini masalahnya Tuhan Yesus yang kedua. Dat is het probleem wat Heer Jezus dan nu meemaakt. Ya, silakan dibaca ayat 20. Johannes 17, vers 20. En ik bid niet alleen voor deze, maar ook voor hen, die door hun woord in mij geloven. Saudara percaya doa ini belum Yesus amenkan, belum dia selesaikan sampai En sekarang? gelooft u dat de Heer Jezus nog geen amen heeft gezegd in zijn gebed? Ya atau tidak? Is dat waarom niet? Coba lihat. Dia sudah amin belum dengan doa ayat 20 ini? Kijkt u dan, heeft hij dan ook amen gezegd in dat vers 20? Sudah atau belum? Is dat gebeurd of niet? Ya. Mengapa belum? Waarom niet? Mengapa dia belum berhenti berdoa di ayat 20 ini? Waarom is hij niet gestopt in dat vers 20? Ayo coba jawab, saudara. Ini pertanyaan gampang Ja, sekali. geef dat antwoord, het is een heel simpele vraag. Karena apa? Waarom? Ayo. Ya, apanya belum selesai? Waarom is dat nog niet helemaal klaar? Apanya? Wat is het nog niet Ayo klaar? cepat-cepat. Yang bisa saya kasih permen nanti 1 kilo. Degene die het antwoord weet, geef ik broeder Alexander een snoepje van 1 kilo. Ya, kalau tokonya masih buka. Als dat winkel nog sampai jam 9. Oh, jam 9. Ayo, kenapa dia belum berhenti berdoa? Waarom hij niet mee gestopt met zijn gebed? Geef het antwoord. Enggak, yang 20 saja. Yang van de vers 20. Ya, bukan yang lainnya. Kenapa dia belum berhenti berdoa? Waarom is hij nog niet eindig? Siapa belum bertobat? Bukan saya. Ini. Nee. Oh, orang lain Israel. Oke, Israel juga betul. Satu. Israël, dat is ook inderdaad Ya. waar. Dat is, Mau pintar, orang sorong pintar. Yang lain lagi, kenapa dia belum berhenti berdoa? Ya, betul. Karena masih ada orang yang belum percaya dia. dat is omdat er zijn nog veel mensen die niet in hem geloven. Coba lihat. Bukan hanya untuk mereka, untuk kita saja Yesus berdoa. Niet alleen voor hem die tijd gebeden, maar ook voor ons. Ya, tapi dia berdoa untuk orang-orang yang akan percaya kepada dia kalau kita memberitakan namanya pada orang. Maar hij bidt eigenlijk voor de mensen die niet in hem geloven, als wij dan de namen aan hem willen doorgeven. Jadi masih banyak yang dia doakan di luar kita itu. En dat is nog veel dat hij dan heeft in zijn gebed gebracht. Sadar gak sekarang akan hal ini? Beseft u dat of niet? Jadi kita tidak boleh berhenti hanya sampai terima kasih Tuhan engkau tolong saya. We hebben niet alleen maar tot zover gaan stoppen en dan zeggen, oké Heer, dankjewel. Kekristenan kita harus melangkah
lagi ke depan. De christelijkheid aan ons, we moeten nog een stap verder gaan. Yaitu memikirkan apa yang jadi masalah Tuhan Yesus. We moeten ook mee gaan denken wat het probleem van de Heer Jezus is. Selama di dunia ini masih ada orang yang belum percaya dia, Zolang hier op aarde dat nog veel mensen niet in hem willen geloven, dia nggak akan berhenti berdoa. en dat zal nooit eindigen met bidden. Dan kita harus ingat ini masalah besar. En we moeten ook gaan denken dat is een groot probleem. Kalau kita lihat fakta, di Belanda aja nggak usah Als we jauh-jauh. dan naar het feit gaan kijken, hier alleen in Nederland al. Mana lebih banyak, gereja atau setan yang memenangkan anak-anak muda? Is dat, u mag kiezen of de kerk of de satans die dan de mensen overwinnen. Lihat anak-anak muda sekarang makin gila setan ini. Kijk naar de jongeren, de duivel wordt alleen maar erger. Apa yang kita mesti buat? Wat moeten we doen? Polisi sudah kehabisan akal sekarang De ini. politie kan ook niet meer handelen. Hukum yang dibuat pun sudah dilawan semuanya. De wetten die dan gemaakt is, die wordt gewoon overtreden. Nah, kita nggak bisa diam. En wij kunnen niet maar stilzitten. Tuhan tidak ingin supaya semua orang jadi Kristen, tidak. De Heer wil niet dat wij dan iedereen christen worden. Salah. Kalau kita membuat semua orang jadi Kristen, kita salah. Dat is verkeerde opvatting als we dan denken dat wij christenen moeten maken. Mengenalkan Yesus pada orang-orang itu beda dengan menjadikan orang-orang itu orang Kristen. Naar de mensen toe om de Heer Jezus te laten kennismaken en laten dan bekeren is anders. Ya, kalau kita ingin membuat Yesus dikenal oleh orang-orang itu, maka kita harus berani bersaksi kepada mereka. Als we dan dat de mensen Jezus kennen, we moeten ook gaan getuigen. Pernahkah kita menangis sungguh-sungguh seperti kita waktu nangis kita sakit untuk minta tolong kepada Yesus? Hebben we wat ooit gedaan als we dan ziek zijn, dat we dan echt gaan halen, dat we dan in alle ernst de Heer vragen om hulp. Yaitu ketika tiap hari kita bisa bertemu dengan orang-orang yang belum kenal Yesus, tapi kita nggak bisa ngomong. En dat is elke dag, we hebben mensen ontmoeten, maar we kunnen niet praten. Itu suatu masalah besar. Dat is een groot probleem. Saya mau cerita kepada saudara. Ik wil u wat gaan vertellen. Kalau suatu hari ada Jumat Flevolan, entah bagaimana, tiba-tiba Koningin Beatrix mengundang saudara makan malam. Dat is, ik weet niet wat dat gebeurt, maar stel dat hier in Flevoland koningin Beatrix ons uitnodigt om een avondeten te doen. Nolak nggak? Gaat u dan weigeren? Ayo cepat jawab. Nolak nggak? Geef dan antwoord, snel antwoord. Kesempatan itu luar biasa. Dat is een buitengewone kans dat we dan krijgen. Apalagi diundang ke istana. En laat staan als we dan in het paleis mogen komen. Saudara mungkin makan malam cuma 2 jam. Misschien is dat maar 2 uur dat we dan avondeten mogen. Pasti nggak lama-lama, dia juga sibuk. En het is ook niet lang, want hij heeft ook zelf druk. Percaya walaupun ketemu cuma 2 jam, saudara bisa ngomong 3 bulan gak habis-habis. En gelooft u als u dan 2 uur maar ontmoeten en dan dat u dan 3 maanden lang niet uitgepraat hebt? Betul tidak? Is dat waarom niet? Orang dari mana-mana tanya karena saudara pasti masuk koran. En iedereen vraagt natuurlijk, en u komt ook in de krant te staan, iedereen zal u vragen allemaal. Siapa kamu diajak makan Koningin Beatrix? Wie ben je omdat je de koningin jou vraagt om mee gaan eten? Mengapa kalau ketemu koningin 2 jam saja 3 bulan cerita nggak habis-habis? Waarom als we dan de koningin ontmoeten en 2 uur maar en dat we dan 3 maanden lang niet uitgepraat zijn? Berapa kali kita jumpa Yesus? Hoeveel keer hebben we Jezus ontmoet? Raja di atas segala raja. Koning boven alle koning, koning der koningen. Kalau sampai kita nggak bisa ngomong tentang dia, ada yang salah dalam Als wij dan niet over hem kan praten, dan is dat wat fout in ons. Kekristenan kita tidak dinilai dan tidak diukur waktu kita dalam gereja. Christelijkheid is niet wordt gemeten hoe lang wij in de kerk zijn. Kekristenan kita akan dinilai atau dilihat waktu kita di luar kebaktian. Onze christelijkheid wordt alleen maar gemeten wanneer wij buiten de kerk zijn. Justru kekristenan dinilai waktu kita ketemu orang di sekolah, di tempat kerja, di mana saja. En juist onze christelijkheid wordt alleen gemeten wanneer we dan buiten zijn. Onze werk, onze school, waar dan ook. Itulah kekristenan. Dat is onze christelijkheid. Bagaimana kita dilihat oleh orang lain setiap hari di luar gereja? Hoe kunnen de mensen zien ons elke dag buiten de kerk? Jadi masalahnya sekarang, saudara, kalau kita tidak bisa bicara tentang Yesus pada orang lain, Het probleem is, als we dan niet kunnen praten over Jezus aan andere mensen, ini lebih parah daripada sakit-sakit yang kita dengar kesaksian dat tadi is itu. nog erger dan de ziekte die we dan hebben. Maaf, saya perlu, ya atau tidak? Sorry dat ik dan dat moet zeggen. Ini sakit yang lebih besar daripada yang lain tadi itu. De ziekte is groter dan die ziekte die je hebt. Harusnya di gereja didoakan orang-orang Kristen yang bisu kalau ngomong Yesus, tapi cerewet kalau ngomongin orang lain.
Eigenlijk moeten we voor die mensen gaan bidden juist, die dan voor de Jezus moeilijk om uit te spreken. Juist voor mensen die dan slecht zijn, dan gaan ze daar roddelen. Itu penyakit besar itu, saudara. Dat is de grootste ziekte. Mulutnya kurang ajar betul itu. Het is brutaal, laten we zeggen. Kalau ngomongin orang pintar, Als wij dan over andere mensen gaan praten, dat is heel knap. kalau ngomongin Yesus susah sekali. Als wij over Jezus gaan praten, heel moeilijk. Ayo, berapa banyak bill telepon karena ngomongin orang? Hoeveel moet je er betalen voor je sms dat je dan over telefoon, gsm, dat je dan over andere mensen gaat roddelen? Iya, zaman sekarang luar biasa. Ngomelin orang nggak pakai mulut, pakai jempol. In deze hedendaagse tijd, we praten niet met onze monden, maar met onze duim. Betul nggak? Het is telefoon, hè? Maka itu kita harus periksa diri kita. En daarom moeten we onszelf corrigeren. Onszelf. Kapan terakhir kali saudara cerita tentang Yesus pada orang yang belum Kristen? Wanneer de allerlaatste keer dat u dan over Jezus vertelt aan andere mensen? Jangan bilang sekolah ini belum dibangun, saya pernah cerita itu. En u moet niet gaan vertellen dat de school is nog niet gebouwd, als ik dat dit verhaal vertel. Kapan terakhir kali kita cerita Yesus pada orang yang belum kenal dia? Wanneer vertellen we de allerlaatste keer over Jezus aan mensen die Jezus nog niet kent? Berarti kalau sudah begitu lama kita nggak pernah buka mulut untuk menceritakan Yesus pada orang lain, maka kita salah jadi Als Kristen. dat zo lang moet gaan duren, dat wij dan over de mensen niet gaan praten op Jezus, dat is, het is heel slecht. Jadi dia nggak cuma berdoa buat kita, Dus hij bidt niet alleen voor ons, tapi dia berdoa untuk orang-orang di luar sana maar hij bidt ook voor andere mensen die buiten, yang akan percaya kepada dia. die laat eens zal geloven. Lihat ini yang penting, yang percaya kepada dia Dat is het allerbelangrijkste, die in hem geloven, karena kita yang memberitakan. omdat wij aan hem doorvertellen. Coba baca Al-Qiyah 20, itu penting, saudara. Kijk naar die vers 20. Pelan-pelan, saya akan beri Hendrik baca pelan-pelan 20. En ik zal heel langzaam gaan lezen. En ik bid niet alleen voor deze, maar ook voor hen die door hun woord in mij geloven. Nah, lewat perkataan kita, bukan? Door onze woorden, Yang akan kita beritakan pada mereka. die wij dan vertellen aan hem. Jadi Yesus berdoa sampai hari ini. En Jezus bidt tot op heden. Saudara, tiap hari kita ketemu banyak orang, bukan? Elke dag ontmoeten we veel mensen, is dat waar? Tapi ini masalahnya. Maar dat is juist het probleem. Mengapa kita belum berani ngomong? Waarom durven we nog niet om gaan praten? Ada banyak masalah yang kita harus hadapi. Veel problemen die we dan moeten ondervinden. Mungkin takut, mungkin malu, mungkin ini dan Misschien sebagainya. zijn we bang, misschien zijn we verlegen. En er zijn veel dingen die we dan als excuus moeten weten. Ini masalah yang paling besar dalam hidup kita. Dat is het probleem, groot probleem in ons leven. Supaya dia memberi kita roh keberanian untuk memberitakan namanya. Een geest van durf aan ons willen geven. Ada nubuatan yang belum terjadi. Dat is een Profesi. profetie, ja? Yang belum terjadi sampai Die sekarang. nog niet gebeurd is tot op heden. Kita lihat kitab Zakaria. Wij kijken naar Zacharia. Ya, kitab Zakaria pasal yang ke-8. Sebelum Maleaki ada kitab Zakaria. Zakaria pasal 8. Zacharia hoofdstuk 8, Ya, ayat yang ke-22 saja. vers 22. We gaan meteen beginnen. Ya, sampai ayat 23. Tot en met 23. Lihat nubuat ini, saudara. Kijk naar de profetie, broeders en zusters. Ya. Zakaria 8, 22, 23. Zacharia hoofdstuk 8, vers 22 en 23. Ja, vele naties en machtige volken zullen komen om de Heer, de Heerscharen, de Jeruzalem in te zoeken. Ya, lihat itu. Janjinya banyak bangsa dan orang-orang yang kuat akan datang mencari Tuhan. En Bukan? kijk naar zijn belofte. Het is vele naties en vele volkeren die aan hem gaan zoeken. Ya, terus ayat 23. En 23. Zo zegt de Heer, de Heerscharen. In die dagen zullen 10 mannen uit volken van allerlei taal vastgrijpen de slijp van de Judese man en zeggen, wij willen met u gaan, want wij hebben gehoord dat God met u is. Mari kita hitung ayat 23 ini. Laten we dan tellen in dat vers 23. Bahwa Tuhan merindukan kalau gereja itu benar, Dat de Heer verlangde dat de kerk een ware kerk is. gereja yang benar tidak dilihat berapa besar gedungnya. En de ware kerk die is niet afhankelijk van hoe groot dat gebouw is. Gereja yang benar tidak dilihat berapa bagus programannya atau acara dalam gereja De itu. ware kerk, dat is niet bestaan hoeveel mensen die dan hier in de kerk zijn. En de Tapi, programma's. ya,
Gereja yang benar itu dilihat apakah kita masing-masing bisa menggenapi ayat ini atau tidak. En de ware kerk is, dat is, wij dan kunnen dat vervullen, wat het belofte van de Heer is. Bayangkan, kalau saya ganti ya orang Yahudi, itu ganti orang Kristen. Kalau satu orang Kristen, Als wij dan even veranderen, dat van de Joden gaan we dan naar Christen. sama bukan? Kan kita orang Kristen, orang Yahudi juga, karena Abraham. Jood, Christen, dat is hetzelfde, dat is van Abraham. Ya. Kalau satu orang Kristen dalam nubuat ayat 23 ini, Als één christen in dat vers 23 dat we dan net gelezen hadden, itu dikeroyok 10 orang, dat wordt vastgegrepen door 10 mannen. dipegang ujung jubahnya jadi rebutan begitu. En we worden gewoon meegesleurd. Saudara, kalau ini terjadi, bilanglah sebulan 2 kali. En stel dat dit gebeurt, dat dat 1 keer sebulan, hè, 1 maand 2 keer gebeurt. Saya tanya kepada saudara, kira-kira Di vraag u dan. walaupun sesepi-sepinya Belanda dibanding Indonesia, satu hari bisa ketemu 10 orang nggak? Als je dan, al is dat Nederland rustiger dan Indonesië, kunt u dan 10 mensen ontmoeten of niet? Op zijn Bisa? minst. Ken je dat Bisa. wel? Ja, Satu hari 10 orang bisa toh? 1 dag 10 mensen ontmoeten. Nah, ini yang dinubuatkan. Kalau kita ini En benar, dat is de profetie die dan net verteld had. Als we dan waar zijn, satu orang Kristen 1 christen. akan didatangi 10 orang yang belum Kristen. En dan komen 10 mensen die ons willen trekken. Mereka hanya melihat satu hal saja dalam diri kita. En zij zien alleen maar 1 ding. Tuhan menyertai kamu. God is met u. Betul nggak kalau God is saya met lihat ons. ini? Mereka tidak lihat apa-apa di dalam kita. Zij kijken niet naar wat in ons is. Mereka nggak pusing kita kaya atau miskin, bukan urusan mereka. Dat is niet belangrijk of je rijk bent of niet rijk bent. Dat is niet het probleem van die mensen. Tapi Tuhan membedakan manusia yang disertai Tuhan dan yang tidak itu beda. Maar de Heer maakt het verschil tussen mensen die met de Heer is en niet met de Heer. Kalau kita Kristen yang benar, maka Dia menyertai En kita. als wij dan waar christenen zijn, dan is Hij met ons. Maka Dia, orang-orang Tuhan datang pegangin kita begini. En zullen mensen dan naar ons komen om ons vast te grijpen. Maaf, saya cuma ceritain. Sorry dat ik dat niet moet vertellen. Hari sebentar ini hari apa sekarang? Nu Sabtu, zaterdag. Rabu malam, Woensdag, jongsleden. jam 6:30 saya baru tiba di Pulau Batam. 6:30, dus in de avond kom ik net uit Batam, eiland. Lalu Kamis malam kami berangkat dari Singapura ke Amsterdam. En donderdag waren wij vertrokken uit Batam, Singapura, naar Nederland. Nah, Rabu malam itu saya itu baru cukur karena rambut saya ini panjang, saya mau cukur dulu. Sama. Masih banyak saya, Bro Hendrik. Ik heb net mijn haar geknipt, dus ja, omdat ik mijn haar wat een beetje lang. Jadi dari airport saya minta tolong anak saya jemput antar papa ke tukang cukur. Papa mau cukur dulu. Dus, Besok nggak sempat sudah. Airport heb ik mijn zoon gevraagd, die brengt mij meteen naar de kapper, want ik wil morgen hier komen. Saya belum tahu Batam, jadi saya nggak tahu mau cukur di mana, saya tidak tahu. En ik heb Batam, ben ik helemaal onbekend, dus ik weet niet wat Batam is. Lalu dia bawa saya ke tukang cukur yang ramai sekali sudah. Dus hij bracht mij naar een kapper die erg druk is. Saya lihat itu, saya hitung ada 23 kursi untuk cukur itu. En ik heb even geteld, er waren 23 stoelen daar. Terus yang lain ramai penuh sekali. En dat is buitengewoon vol. Saya bilang sampai kapan ini selesai? Saya bilang itu. Tot wanneer kan ik dan geholpen worden? Itu 6:30, jam 7 saya harus kebaktian. 7 uur moet ik dan komen voor de dienst. Karena biasanya kalau saya cukur tuh nggak sampai 10 menit selesai, sudah rambut sedikit. En kok. bij mij is dat minder dan 10 minuten, dan is dat meteen klaar. Terus dia bilang, saya nggak kenal yang lain, saya taunya cuma di sini. Dia bilang Hij begitu. zei, ja, ik ken niemand, maar ik ken alleen maar deze kapper. Ya sudah, kamu tanya, tunggunya lama tidak? Dia bilang begitu. En ik vraag jullie, moet je maar vragen, doet dat lang of niet? Nah, terus ternyata itu semua langganan. Jadi tanya, mau cukur dengan siapa? Ada orangnya sudah En begitu. dat is mensen die dan vaak komen, dus dat is gewoon langganan, apa sih? Ja, vaste klanten die dan eigenlijk komen, dus die wil met die kapper of die andere kapster. Saya bilang, saya nggak kenal siapa-siapa. Sembarang sudah, saya bilang begitu. Ik ken niemand, dus maakt niet uit wie dat is. Habis memang saya nggak kenal. Ja, het is waar, ik ken niemand daar. Oh ada, namanya Andre, tapi masih baru orangnya. Dia bilang begitu. Ja, dit is André, dit is een nieuwe, maar... Lah, saya pikir kan Kristen kalau Andre. Saya André pikir is toch Kristen. Christen, toch? Een naam, christelijke naam. Saya bilang, mau lama, gak apa-apa, sudah asal cepat, saya bilang Ja, begitu. maar dus als het maar snel gaat. Saudara, begitu dia keramasin saya, terus dia cukur, Roh Kudus bilang sesuatu kepada saya tentang orang ini. Toen hij dan meer ging masseren en dan mij knippen. En de Heilige Geest gaf mij tot mij in zich. Dia bilang, dia Islam.
Roh Kudus bilang kepada En saya, Heilige Geest die vertelde mij, hij is een Mohammedan, islam. nama kok Andre Islam? Waarom had hij André als hij islam is? Nah, tapi saya tanya, Bapak tunjukkan saya, terus dia ini siapa? Kenapa dia? Saya Maar tanya dan begitu. zei ik vraag de Heilige Geest, waarom is dit gebeurd? Vertel mij dan verder. Saudara, yang saya begitu dia mulai, kalau waktu keramas rambut, banyak orang saya nggak bisa ngomong. Toen hij dan ging met shampoo, dus haar wassen. En dan, Tapi waktu nyukur, itu cuma satu kursi aja saya bisa ngomong dengan dia. toen hij dan begint te knippen, dus ik kan met hem praten. Saya bilang, iya Andre, namamu Andre, tapi kok Islam kamu? En ik vroeg aan hem, zei hij, André, jij heet André, maar waarom ben je islam, Mohammedan? Terus dia berhenti guntingnya. Dus hij stopt meteen met knippen. Dia bilang, Bapak kok tahu saya Islam? Hoe weet je dat ik islam ben? Siapa yang beritahu Bapak? Wie heeft nu verteld? Dia kaget, saudara. Hij was echt geschrokken. Nah, itu kesempatan saya ngomong. En dat is juist de kans dat ik dan tot hem ga praten. Tuhan yang saya panggil Yesus, yang kamu panggil Isa di Al-Quranmu itu memberitahu saya. De Heer die ik Jezus neem en jou Isa noem, die heeft mij verteld. Saudara, sampai tadi saya turun mobil, dia masih SMS saya. Toen ik net maar uit de auto uitstapte, dus hij heeft mij net door met sms gestuurd. Jadi sambil nyukur itu saya ngomong soal kasih Yesus. Dus toen ik met haar werd geknipt, heb ik doorgepraat over Jezus. Dan tiap hari dia SMS dengan saya. En elke dag gaat hij mij sms sturen. Tuhan jamah hidupnya luar De biasa. Heer heeft hem aangeraakt in buitengewoon. Ini kacamata yang saya pakai, Mijn bril, zijn bril dan, die hij draagt, ini menangkan satu orang. dat heeft dan één persoon overwonnen. Asli orang Banten, Islam. Dat is een echte Banten, dat is islam. Sampai sekarang dia masih tinggal di rumah kami di Jakarta. En hij woonde nog steeds in Jakarta, in mijn huis. Kalau saya ke Jakarta, dia pasti ikut saya kebaktian. En als ik naar Jakarta ga, en dan gaat hij mee met voor dichtbij te wonen. Di rumah kami dia sholat. En in mijn huis gaat hij dat salat doen. Saya nggak ngelarang dia, Ik heb hem niet gezegd dat hij niet mag doen, tapi Tuhan sudah jamah hidupnya. maar de Heer heeft hem al aangeraakt, reeds aangeraakt. Nah, ini cara-cara yang kita pakai. Dat is de dingen die we dan moeten gebruiken. Kalau Tuhan menyertai kita, Als de Heer met ons is, orang pasti akan lihat penyertaan itu. en mensen zullen zien dat de Heer is met ons. Kalau kita lihat nubuat Zakaria ini, Als we dan kijken naar de profetie van Zakaria, bukan kita cari mereka. niet dat wij dan hen gaan zoeken, Lihat, bukan kita cari mereka, wij gaan hen zoeken, tapi mereka cari kita. maar hun gaan wij zoeken, ons zoeken. Betul tidak? Is dat waarom niet? Maka itu kalau saudara percaya bahwa satu hari bisa lebih ketemu 10 orang, Waarom als u dan in uzelf gaat geloven dat u dat binnen één dag meer dan 10 mensen kunnen ontmoeten, saya hanya memberi waktu sebulan 2 kali. en ik geef u alleen maar de tijd 1 maand 2 keer. Berarti sebulan 30 hari. Dus betekent 1 maand 30 keer. Cuma 2 kali saja. Alleen maar 2 keer. Entah minggu pertama, entah minggu ketiga. Maar dus of het de eerste week of de derde week, 10 orang akan datang kepada saudara. 10 mensen zullen naar jullie komen, naar u komen. Hanya berkata, aku mau ikut kamu. Alleen maar om te zeggen, ik wil met u mee. Baca baik-baik ayat itu. Lees dat goed. Kami ikut kamu. We willen met u meegaan. Mengapa? Waarom? Karena kami lihat Tuhan menyertai kami. Dat wij zien dat de Heer met u komt. Nah, kalau ini terjadi, oke, kita kurangi, dimaklumi. Sebulan sekali dah. Als dat dit gebeurt, maar laat ik dan minderen. Dat is dat 1 keer in de maand. Ayo, berapa banyak orang Kristen yang cinta Tuhan di negeri ini? Hoeveel mensen die dan van de Heer houden hier in Nederland? Ya, bilang aja berapa ya? Kira-kira 500.000? Laten we zeggen 500.000. Berapa cuma penduduk Belanda? 20 juta? 16. Oh, 16 juta. 16 juta. 16 miljoen. Cuma 16 juta saja. Alleen maar 16 miljoen? Dat is 16 miljoen. Wah, disebut Jakarta kalah ini. Ja, Jakarta is meer dan 16 miljoen. Jakarta 13 juta. Jakarta heeft 13 miljoen inwoners. Saudara, kalau 16 juta, lalu 500.000 aja yang Kristen Als dat betul-betul. 16 miljoen inwoners hier in Nederland, 500.000 maar, Yang betul-betul Kristen ini. die ware christenen zijn. Lalu sebulan sekali 500.000 orang dikeroyok 10 orang. En dat 1 keer in de maand, dat 500.000 wordt vastgegrepen door 10 mensen. Jadi sebulan berapa yang kita bisa dijangkau? Hoeveel kunnen we dan in 1 maand tijd kunnen we dan 500.000 kali 10 hen bereiken? ya. Dan is dat 5 miljoen toch? 5 juta. Ja, dat is 5 miljoen. Nah, untuk menangkan 16 juta cuma perlu waktu 3 bulan. En om de ziel te winnen van 16 miljoen mensen, heeft alleen maar 3 maanden tijd nodig. Itu pun dikurangi 500.000 tadi sudah. En dat is, we hebben al in mindering gebracht met 500.000. Nah, ini masalah gereja, saudara. En dat is het
probleem van de kerk. Masalah gereja bukan organisasinya. Dat is niet de organisatie, maar dat is van de kerk zelf. Bukan rapatnya sering atau tidak atau bagaimana. Dat is niet dat we dan vaker gaan vergaderen. Ya. Latihan musiknya berapa lama? Hoeveel keer muziek dat we dan moeten dan oefenen? Doanya berapa jam? Hoeveel uren gaan we bidden? Bukan itu masalah gereja. Dat is niet het probleem van de kerk. Kapan kita berani ngomong soal Yesus pada orang-orang ini? Wanneer hebben we de durfheid, de lefheid om over Jezus te praten? Nah, ini pikulan yang Yesus berikan kepada kita. Dat is de juk die Heer ons gaf. Kita mau pikul tidak? Willen we dan dragen of niet? Karena kita bisa nolak. We kunnen ook weigeren. Betul? Kita bisa nolak. Is dat waar? We kunnen ook weigeren. Nah, suatu kali, saudara, saya dapat rahasia ini ketika saya belajar satu kasus ini. En één dag, dus mocht je dan tot besef komen, deze situatie. Ya, saya tanya gini, waktu itu saudara, mengapa begitu banyak orang Kristen Waarom is dat veel christenen yang langganan masalah? die abonnement hebben in problemen? Jadi, berapa kali saya doakan orang, kok orang yang sama terus? Als we dan moeten bidden voor de mensen, dit is precies altijd maar dezelfde mensen. Yang doakan aja bosan. Degene die dan voor hen moet bidden, Karena orangnya sama terus. dat is precies altijd maar hetzelfde. Terus saya ini tanya, Tuhan yang salib, dia atau Tuhan kalau Dus begini? ik vraag tot de Heer, wie is fout? Hij of u? Karena masalahnya kok gak habis-habis orang itu. En het probleem wordt nooit maar klaar. Yang lain juga begitu. Saya ke tempat lain, ketemu lagi. Orangnya langganan terus ini. Als ik naar de andere ga, dat is precies hetzelfde. Ze zijn geabonneerd in problemen. Nah, ternyata ini jawabannya. En dat is het antwoord. Kalau pundak kita sudah kosong, Als onze schouder leeg zijn, dari beban-beban kita sendiri, van onze eigen last, ini gak boleh kosong, saudara. dat mag niet leeg zijn. Setan senang dengan lihat pundak kosong. En de duivels, de Satan, die zijn blij als wij dat onze schouders leeg zijn. Mari kita lihat Ulangan 28. Ulangan Deuteronomium ayat berapa? 48. Oke, terima kasih. Ya betul, akan memberikan kuk besi kepadamu. ja, ja. 48 ya. Oke, terima kasih. Deuteronomium 28, vers 48. Ya, tunggu bukan ayat sebelumnya itu. Maar we lezen is Ayat 47. vers 47. Ya, 47 48. Terima kasih, Cik. 47, 48, dank u wel, Suskin. Ya. Omdat gij de Heer, uw God, niet met vreugde en blijdschap gediend hebt, vanwege al uw overvloed, Ja. zult gij de vijanden, die de Heer tegen u zal doen optrekken, dienen onder honger en dorst, in nachtheid en met gebrek aan alles. Hij zal een ijzeren juk op uw hals leggen, totdat hij u verdedigd heeft. Ya. Saudara, memang nggak ditulis di dalam Matius itu kuk kayu atau tidak, tapi kita tahu itu kuk kayu yang dipakai. Dat is inderdaad, dat het niet staat geschreven in Matthäus, welke juk dat is. Maar ik mag geloven dat het juk is van hout. Karena memang Yesus bicara soal petani-petani pada zaman itu. Omdat de Heer sprak toen over de boeren daar in die tijd. Dan kita tahu nggak mungkin ada petani pakai kuk besi, sapinya mati nanti itu. En ik ben van overtuigd dat de boeren zullen de ijzeren juk dit gaan gebruiken, anders gaan die koeien dood. Nah, di pasal 28 kitab Ulangan ini kita sudah membaca En in de Deuteronomium 28 hebben we net gelezen, bahwa kalau ada orang-orang Israel yang tidak mau bersukacita menjadi hamba Tuhan tapi bersungut-sungut, als de volk van Israël niet in alle blijdschap de Heer willen dienen, alleen maar mopperen, maka musuh itu setan akan pasang kuk besi ke atas tengkuk mereka. en dan zal de vijanden, dat is de Satan zelf, dat zal dan de ijzeren juk aan ons geven. Nah, dari ayat ini saya tahu kalau pundak kita sudah kosong, En uit dit vers weet ik dan, als het onze schouder leeg is, terus kita tidak mau dipasangi kuknya Yesus, en we willen niet dat de juk van Jezus gaan dragen, nah waktu setan lihat kita pundak kosong, dia langsung pakai kuk besi. toen de Satan ons ziet en dan die vijand, hij gaat meteen de ijzeren juk aan ons. Dikatakan dengan lapar, dengan macam-macam kamu akan ngalami itu. En we zullen dan ondervinden in dorst, in honger. Nah, di situ saya baru tahu mengapa orang Kristen yang selesai masalah satu, belum lama muncul masalah lain En lagi. daarom begrijp ik dan, als de christenen klaar zijn met het probleem, maar komt een ander probleem weer. Karena setan tahu pundak kita kosong. Omdat de duivel weet, onze schouder is leeg. Nah, kalau mulai hari ini setiap kita mau pikul-pikulannya Tuhan Yesus, En als wij dan nu, vandaag, willen dragen wat de Heer Jezus ons vraagt, maka Tuhan Yesus akan lindungi kita dari semua masalah itu. en dat zal de Heer Jezus ons beschermen van alle problemen.
Karena kalau kita belajar memikul kuknya Yesus, saudara, En als we dan willen proberen leren wat de juk van Jezus gaan dragen, itu berarti kemana-mana kita harus jalan dengan dia. dat betekent dat we dan, wanneer we ook willen gaan, altijd met hem samen. Coba renungkan hal ini. Laat u dan even tot besef komen. Kalau Yesus minta pundak kita mikul kuknya, Als de Jezus vraagt dat hij ons vraagt om zijn juk te dragen, itu berarti kita berjalan bersama dengan dia. betekent dat wij dan met hem samen gaan lopen, wandelen. Saya nggak percaya kalau kita sudah mau pikul-pikulan dia, En ik geloof niet, als wij dan tenminste al die juk willen dragen, terus dia bilang, oke kamu jalan sendiri, aku pergi dulu. en dat Jezus dan tegen ons zegt, ga je maar, en dan ga ik de andere kant. Begitu? Is dat zo? Hij jawab, iya atau tidak? Geef antwoord, is dat zo niet? Tidak. Dat is niet zo. Dalam pasal 28 kitab Matius, kita nggak usah baca, Ja, in 28 van Matthäus, hoofdstuk 28. sebelum dia naik ke surga, Voordat hij tot de hemel is gegaan, dia berkata, pergilah kamu ke seluruh dunia. Masih ingat itu? ja, ga de hele wereld in. Dan dia berkata, aku bagaimana? En hoe ik, Lah, itu dia. ik zal met u tot het einde van de wereld. Jadi, kalau Yesus minta kita pikul-pikulannya, Dus als de Heer Jezus ons vraagt dat wij dan zijn juk moeten dragen, kita nggak sendiri. wij zijn niet alleen. Kita tidak pernah lihat lagi sapi di sawah pakai itu karena di Belanda so pakai mesin We semua. hebben ook nooit mooi gezien dat het, de koeien hier met de juk, maar omdat in Nederland is altijd gemoderniseerd met machines. Tapi zaman dulu di Indonesia pun masih banyak sampai sekarang ini pasti 2 ekor sapi yang menjalan itu. In vroegere tijden, in Indonesië bestaat nog, dat het, de koeien zeg maar zo gaan lopen met juk. Jadi 2 ekor sapi ini barengan jalan. En de 2 koeien die lopen samen. Yesus dengan kita selalu bersama-sama dalam memikul ini. Jezus met ons samen, wanneer we dan gaan dragen. Nah, kita lihat 2 perkara hebat dalam hal ini. En daarom kunnen we dan zien, dat zijn 2 bijzondere gevallen. Yang pertama, Allereerst, kalau Yesus terus sama-sama kita seperti saya Broer Hendrik begini, ja, zoals de Jezus dan met ons samen, zoals ik met broer Alexander, Daniel. setan berani ganggu kita nggak? Zou de duivel durven of niet om ons te pesten, Ayo, berani nggak? te plagen? Is dat durven zo niet? Selama mereka setan lihat kita dengan Yesus, Als de Satan ziet dat wij met de Heer Jezus, nggak mungkin mereka berani apa-apa. dan zal hij nooit durven. Nah, arti yang kedua, En ten tweede, kalau kita mikul kuknya Yesus, als wij dan de juk van de Heer Jezus gaan dragen, berarti kita sama-sama dengan dia terus. dat wij dan altijd met hem samen. Maka Sakaria 8 tergenapi. En daarom Zacharia wordt vervuld. Mereka lihat kita disertai Yesus. En ze zien ons dat wij met Jezus samen. Maka itu mereka keroyok kita. En daarom gaat hij ons willen vastgrijpen. Karena mereka mau ikut juga. Omdat hij wil ook, of zij willen ook meegaan. Nah, masalahnya sekarang beban siapa yang kita pikul? En het probleem nu is, de vraag is, welke juk willen we dragen? Saya pernah ketemu pendeta di Indonesia. Ik heb ooit een voorganger ontmoet. Sebelum dia menikah, luar biasa pelayanannya. Voordat hij ging trouwen, dat is buitengewoon zijn bediening is. 6 tahun setelah dia menikah, saya nggak pernah ketemu dia. 6 jaar nadat hij in de huwelijk is getreden, we hebben het nooit meer ontmoet. Nah, baru ketemu 6 tahun kemudian En itu. 6 jaar later hebben we dan pas ontmoet. Saya diundang ke gerejanya. Hij ben uitgenodigd naar zijn kerk te komen. So, saya lihat, kenapa kamu jadi begini? En ik zei tegen hem, waarom ben je zo geworden? 2 hari saya KKR di gerejanya. 2 dagen heb ik dan opwekkingdienst bijgewoond. Ternyata dia nggak pikul bebannya Yesus, saudara. Het is gebleken dat hij de juk van Jezus niet wilde dragen. Dia pikul bebannya mertua. Hij draagt juist de juk van zijn schoonouders. Maka itu dia nggak bisa sesemangat dulu. En daarom, hij is niet zo enthousiast meer als vroeger. Nah, Zo vurig. kita harus tanya beban siapa yang kita pikul. En daarom moeten we dan zich afvragen, welke juk gaan we dan dragen? Ada banyak beban yang salah di pundak En kita. er is veel dingen die verkeerd zijn in onze schouders. Buang Onze semua schouders. sekarang ini. Gooi allemaal weg. Pikul bebannya Yesus. Neem de juk van Jezus. Nah, ayat 30 berkata, Matius 11, Matthäus hoofdstuk 11. bebannya ringan, kuknya enak. Dia bilang begitu. Matthäus 11 vers 30. Want mijn juk is zacht Ja. en mijn last is licht. Maka jiwamu, terus lanjutkan. Ya. Jadi bebannya apa? Wat is dan het last? Ya, jangan bilang mikul kapas, enggak. Niet dat je dan watjes gaat dragen. Bebannya ringan, kuknya itu enak. De juk is licht en zacht en het is gewoon lekker. Kalau bebannya mertua berat. Als we dan de juk van onze schouders moeten dragen, schoonouders, dat is zwaar, inderdaad zwaar. Beban ini, beban itu berat. Bebannya Yesus itu ringan.
Die andere juk, dat is zwaar, maar de Heer Jezus is licht. Maka itu jangan kita langganan masalah. Daarom moeten we net gebroeders zijn in onze problemen. Karena tiap kali kita punya masalah kita berdoa, Yesus angkat beban gitu. En als het probleem dat er binnen is, de Heer gaat wegnemen. Tapi jangan terus bilang, puji Tuhan aku bebas terus pergi begitu. En niet dat we meteen gaan opstaan en die prijs de Heer en dan meteen weg. Katakan, Tuhan aku siap pikul-pikulan. En zeg tot hem dan, Heer, ik ben bereid om u te dragen. Mikirkan orang-orang yang belum percaya kepada dia. Denk mee met andere mensen die niet tot hem willen geloven. Gereja harus berani nginjil, saudara. De kerk moet het durven. Gereja harus berani bersaksi tentang De Yesus. kerk moet het durven om te getuigen. Ingat tadi diajak makan 2 jam aja oleh dengan Beatrix, sisanya nggak Weet u nog, habis-habis. als u dan 2 uur lang bij de koningin moet komen en dat u dan 3 maanden lang dit uitgepraat bent. Maka kalau kita jumpa Yesus, ada banyak hal kita bisa ceritakan. En als we dan de Jezus ontmoeten, dan kunnen we veel dingen vertellen. Amin. Amen. Mau bersaksi mulai hari ini? Wilt u dan getuigen vandaag? Tuhan mau nolong kita semua. De Heer wil ons helpen. Tuhan memberkati. De Heer zal u zegenen. Puji Tuhan, senang bisa bertemu saudara semua. Prijs de Heer dat ik u in blijheid mogen ontmoeten. Ini kedua kali saya di Jemaat Flevoland. Dat is de tweede keer dat ik dan in de Flevolanddienst mogen bijwonen. Kali ini saya datang dengan istri saya. Vandaag, dus dit keer kom ik met mijn vrouw. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Ya, mari kita belajar firman Tuhan Laten we dan Gods woord leren. dari Matius pasal 11. Uit Mattheus vers 11. Siapa yang di Alkitabnya pada ayat 28 saudara beri tanda. Welke van u dat in de vers 28 van hoofdstuk 11 dat u dan met speciale stift gemarkeerd hebben? Ayo, siapa yuk ngaku. Wie van jullie? Ja, een paar. Ya, saudara, memang ayat itu indah. Broers en zussen, het is een mooi woord. Ya, memang luar biasa ayat 28 itu. Het is buitengewoon dat vers 28. Bagaimana Tuhan Yesus minta mengajak kita yang punya beban, yang berat dan